Pamiarsa, ring sajeroning ngemit pengelolaan lahan pertanian mawali polih uratian sinarengan ring tedunnyane jimbar pertanian produktif ring Bali, pemerintah nugesang patut nguratiang becik kauripan kramane miwah nglestariang ring palemahan. Pemerintah ngulengang indik pangupaya ngemit sawah ring Bali, nenten wantah maosang indik nincapang produksi sandang pangan, nanging ngraksa palemahan mangda setata lestari. Kementerian Agraria dan Tata Ruang medalang instruksi mangda Bali sida ngwaliang lahan pertanian sane ical, saha ngwentenin malih sawah anyar kantos 6.000 hektar are. Instruksi inucap kasokong ring Peraturan Presiden Nomor 12 Tahun 2025 indik pelestarian sawah produktif. Bali kapatutang ngemit 87% sawah produktif. Pamekas ring Kota Denpasar, pemerintah ngulengang indik ngemit keadilan ruang majeng sektor pertanian. Pemerintah daerah sampun madue rencana pencetakan sawah anyar antuk ngemit pertanian ring perkotaan. Pangupaya inucap nyarengang samian baga kantos adat miwah budaya. Saya pikir itu penting juga bagaimana bukan hanya di Denpasar sesungguhnya, Bali pun petani bersama-sama melestarikan lahan pertanian produktif khususnya. Tetapi di sisi lain juga petani menginginkan adanya bagaimana peran pemerintah di dalam meningkatkan nilai tambah selain pangan juga pendapatan. Nah, berarti bagaimana benih-benihnya, bagaimana pupuk-pupuknya, bagaimana jaminan-jaminan harga, kemudian bagaimana pemasaran, ya itu harus dikuatkan. Sehingga kalau elemen-elemen itu dibiarkan saja petani yang bergerak, nah, tentunya itu akan menjadikan petani enggan untuk melestarikan. Tapi kalau bantuan-bantuan pemerintah dan pendampingan-pendampingan pemerintah dikuatkan dari segi bagaimana petani bisa mendapatkan benih yang baik dan benar, kemudian bagaimana petani dilindungi di dalam pemasarannya, ada asuransi petani bahwa kegagalan alam yang tidak diperkirakan itu juga dijamin, kemudian komoditasnya bisa dijual dan dibantu oleh pemerintah, kemudian fasilitas-fasilitas pertanian itu akan baik, sehingga petani akan, ya, sejahtera. Tentunya itu secara tidak langsung petani akan tidak disuruh pun tetap akan bisa meningkatkan kelestarian itu, seperti itu. Pemerintah nugesang, sawah nenten malih kadadosang mauwah kawigunannyane dados hotel, vila, perumahan, wiadin industri. Pemerintah nugesang indik pamikukuhan hukum miwah regulasi mangda lahan pertanian produktif sida karaksa becik. Alih fungsi lahan patut tegep selehin saking uger-ugernyane, mangda ring galah pungkuran Bali nenten wantah ngandelang pawangunan, nanging sida becik ngemit alam miwah budaya. Ring sayan cupitnyane jimbar pertanian, Bali patut ngemit becik kawentenan sawatara pertanian. Bali muatang pawangunan, nanging ngwangun nenten ngusak alam, budaya, mangdane kantun tur setata krajegang. Kaptiang kahanan imbang punika, sida mastikayang kahanan pangan, saha ngemit tetamian budaya majeng panglantur bangsa. Hendra, Bali TV.